Belalang ini bukan hasil editan, warnanya memang pink alami. Ini adalah belalang merah muda, dan iya, dia benar-benar ada di Inggris. Warna unik ini muncul karena kondisi langka bernama erythrism, mutasi genetik yang bikin pigmennya jadi pink. Tapi karena warnanya mencolok, belalang pink jadi gampang terlihat pemangsa, jadi langka banget ditemukan. Beberapa orang beruntung nemuin belalang ini di daerah pedesaan Inggris, kayak di Devon atau Dorset.